Joy Lemon or Joy Satanic, I tell you say your secret go expose. I tell you say I go be your nightmare for this platform. I go be your nightmare for this social media. I tell you say everything wey be say you dey hide, everything don dey come outside. Joy Satanic, why you so wicked? Why e be say dem no dey see truth for your mind? Why e be say you dey just because of say you get mouth pass Lemon, begin dey ride Lemon like say tomorrow no dey? And the same Lemon not knowing say e dey bring himself down. My people, my people, make una come o, make una come hear tori. And before I go continue, let me quickly greet all my amazing family. Good morning, good afternoon, good evening. Depends where you are watching us from. This is latest Aproko, AKA Endurance Y Gist. My people, make una help me share this video. If today is your first time of come across my video, please follow this page, like and share. Leave your comment after watching this video so that may we all know your thought for this video wey be say you about to watch. Now, Joy secret don dey come out. Joy secret don come out. Na her own sister, her own sister, na e come bring her secret come out. Joy, why you dey wicked? Why you dey desperate for life? Wetin you dey find dey go? Wetin you dey find dey go? And see, I dey come for una, you, Mary and Lemon, because e be like say una wan play asthmatic game with us. Una wan asthmat us. Let me tell you one thing, eh? This life wey we dey so, if you try to tamper with people emotional, see the way e go take over una, three of una, e go be like say na fit trick na e go be for una eye. My people, make una come hear tori. I believe say many people go don hear the jerk wey e be say dey trend for social media now. Say this Joy matter wey e be say when she dey come out dey marry, Lemon marry her with 20 million. Her sister don come out, come provoke, remove everything wey e be say e dey hide before. Say nothing like marriage, nothing like marriage. Say Joy na baby mama. Joy get one daughter. If I dey talk am, nobody. She come out. I believe say a lot of Lemon go know, but fear no go let her talk. Joy na baby mama. You understand? And the worst of all, Joy dey answer her mother name. Una don ever see where person come out, you come dey answer her mother name as a surname? Satanic, whether na satanic, no, I no know. Na her mother, na e get the name. Joy no dey even dey answer her father name. Even her mother no dey with her papa again. Make una dey listen. Una don ever see where woman dey take bride price wey father dey alive? Una don see? Even the family of the man don even cry come out say make dem no dey call am say na because dem no take the bride price. Dem no know Lemon. Nobody know Lemon. Only where dem for go under cashew tree, under this thing where dem go gather put the gadi head. Na only that place dem know Lemon. Whether na all those forest guide, she go gather, make dem eat that gadi head, nobody knows. Lemon, come tell us the 20 million, who you give 20 million. If not, the person wey give birth to this girl, dem go swear for you o. Why? Because now the thing don go outside now. Joy don dey talk am say you pay bride price. Who you pay am for? Come tell us. 20 million bride price. And because we know say na father na him dey get children. The man wey e be say get, wey e give birth to Joy don come out say nothing like say dem don even marry Joy. Na her sister now, na him don come out come talk. Nothing. So you go come tell the whole world who you pay 20 million for. Who you pay 20 million for? Joy, you see your life. You go dey talk the lie, dey go, go dey spread, dey follow you. E go dey even dey expose, dey follow you. Just because of say you wan hold person. Now, my people, Joy sister don come out come expose Joy. Say nothing like marriage. Dem never do marriage. Igbo culture, dem no dey marry person wey e get belle. If dem, maybe the girl force her head take go do the marriage, the pikin go kpai. Say because her father na, this Joy father na him even senior or her own father. Say she confirm with her uncle. Her uncle say dem no know whether Joy dey exist. Dem no know. Joy say she na twins wey she dey collect money from all those Ogbekwa people wey dey support am. Dey collect money from dem and say na she na twins. Joy, where you for be twins? Where you for be twins? I don't know why you just come up with this lie. And Lord of Lemon know say everything wey you dey talk say na lie. And he himself just dey use him body take dey pack all the insult. He himself dey use body dey pack all insult. Who born you? Where your second? Because okay, you wan come tell us say tomorrow once dem don catch you, you say no, na that one na the senior one or Dion or I don't know how una call am for una language. My people, abeg make una share this video. Make una share this video. Make everybody, man and woman, make dem come see the kind of evil Joy. This sorrow, this one be joy. This is sorrow. But you just come up with all those your lies. You come up with a say that you get fake pregnancy. Where the fake pregnancy for come out? You never carry belle. This girl get one daughter. Na baby mama. Joy na baby mama. Joy na baby mama. Lord of Lemon, I believe say I no dey send this message to you. Na your papa and your mama na I dey send this direct message to. Make dem see, because I know say wetin be say this your head don carry no good again. Don muko don dey your brain. May if your father or your mother mistakenly see this video, make dem know say their pikin don go far. They don go far. Joy na baby mama. I no get problem with that one o. Na situation dey cause that one. I no get problem say you be baby mama or you be baby father. I no dey get problem with that one. But why you no confirm, why you no tell Lemon truth say you be baby mama? Why you dey deny pikin wey be say you suffer follow or you give carry for good 9 months? Why you deny am say you know people dey say I don give birth and God forbid. You God dey forbid pikin wey you no know whether na she go come dey give you water dey drink tomorrow. You no see how wicked you are? My people, this girl, they never marry this girl. They never marry this girl. Even about 3 days before last week, they say Joy brother even visit their Lemon for house. Say all these shenanigans wey be say dey happen, they dey use am for content. Say nothing. Say Mary and Joy, they no dey fight. Say Lord of Lemon know wetin be say e dey do. E dey use everybody. All those things na fake. Even the property wey he go just go acquire now. Say because all of them, all of them, I talk am, I talk am, bloggers wey dey fight themselves, bloggers wey dey saga themselves, dey expose themselves. Now they talk to so. Those people dey make money with the people head. And some go dey send money go dey give some people, send money go dey give them, give them all those people. See, Mary, if na content una dey do, once we hear say na really content, the way I go take run enter you, eh, I go use you, I go use you build about three pages, because I know wetin I don see because of you. I know wetin insult wey I don receive for comment section because of you, because of you. I know wetin you don drag, your matter don drag many people into because of you. Now, Lord of Lemon, tell us, you must come and come tell us who you give 20 million. Why? Because we wan send message to Joy father. The reason why Joy no dey bear her father name be say dem no pay Joy mama bride price. No one dey even dey bear her father name. Na satanic na dem dey bear. Say na Joy dey bear her mother's name. Dem no pay Joy bride price. Na baby mama, na so Joy still be. So that spirit, that this thing, the inheritance wey dem no take dey stay under husband. You understand me? So na baby mama. So Joy, who dey give 20 million? Make light buy you there. Make light buy you. Who dey give 20 million? Who? Lord of Lemon, who you give 20 million? Come tell us who you give 20 million. Now, your picture wey e be say oyibo man take even take dump you, dem dey share am dey go. I dey see many people wey e be say dem, because whether na, I don't know, although anyhow una take bring am come o. If Lord of Lemon tell us say im papa don kpai, we go come and come analyze the wetin kpai papa. If Mary come and say im mama don resurrect, we go come and come analyze am. Na wetin una give us now we go talk about. Now, Joy, lie wey you come out for your mouth say you dey pay your bride price for 20 million. Come tell us, who Lemon give 20 million? Alex, wise one, all of una dey there. This matter concern una. Because the one that dey play with people for this social media no good. Alex and Wise One, make una come out. Make una come out, make una come tell us who, because Alex follow go pay that 20 million. Wise One follow go. Who una give 20 million? Make una come tell us, because we want dey drag una now. We want dey drag una because who get pikin say dem no that, nothing like that, nothing like that happen for Imo. And na Imo say e from come. Imo, nothing like that happen. Who get pikin, who born pikin say nothing like that, nothing like that happen. Now, Joy, even your own father no dey the marriage, your own mother no dey the marriage. Who una give 20 million? Make life kpai you. You see your hungry, you see your frustration, you see your frustration. Una go just come out. Many people don gather money, dem don give you. So send you, oh, now e no go better for those people wey donate money give you. I no go curse you for that one. E no go better for them. Why? Because me, I go dey shout, "Una no give this girl money. Una no give this girl money." Una still comot go gather money, go give this girl. Go use about 80,000 among money wey be so una gather give am, say you want to open foundation. Wey foundation? Some say dem even get problems. Joy say na prophetess. Some go gather money go dey give am. See, e no go better for una, because na una dey make our politicians dey suffer us today. We go dey say this thing no good, this thing no good. Una go dey follow back, go dey do am. Una go dey say e good, e good, e good. Now you see Joy now. Joy know how much e dey collect for everybody head. Joy go come out now, everybody wan go look wetin carry come out, and we dey hear say na content e dey create. Make we just get the evidence first, say na content. Na there una go see all the money wey una carry for people head, all the money wey una use people sweat and people emotional take, una gather money put for una pocket. Una go use am take dey treat sickness one by one. Lord of Lemon, you hear wetin I dey talk so? Because you come out say that many people dey even dey sorry for you, the way that dem beat you, the way that dem treat you, and not knowing say maybe na content na you dey use am dey create, and you put those people mind for risk. You, when you just be Mary, make e no happen say na truth o. If e happen, you go see wetin you go see for this social media. I am telling you, don't play with fire. I am telling you now. Joy, let me just tell you, you yourself no just get life. You understand? You go talk, and according to you, your sister, when e come and say you just like fowl wey no get house before, you dey roll around. Nobody even know you. You graduate from school, school wey e be say dem go speak English, you no go even know wetin e mean. You graduate, you stay house. Na this content dem say e come make you be who you be today. Now you don go open YouTube, you don get about three pages. Dey use people sorry mind take dey build. Let me tell you one thing: if e happen say na content, una go see the way God go take disgrace una for this social media. Una go see the way God go take disgrace una, three of una. You understand me so? And you, when dem call am, I know say na your work you dey do o. You wey be Victor, I know say na work, na your work. If na true say na content, na one eye na you go see wetin na you take dey video that video, because many people don collect heart attack because of una, because of three of una. Many people dey go cry day and night. Many, mostly Mary, dem go cry for Mary. Me, I no dey like use ear hear say something happen to Mary. Make I hear say maybe na content, because according to wetin we still dey hear for Mary, dem say no marriage dey. Because me, I know say that one na lie. Lord of Lemon cannot come out, come dey cry with Wise One, say dem want share property when e be say marriage no dey. Wetin come make Lord of Lemon dey cry when you know say marriage no dey there? You no marry for court. Why the Lord of Lemon? Me, I know say that one na lie. You understand? But for Joy, oh, dem say nothing like marriage even happen for there. Joy, who una give 20 million? Because na curse you wan carry so. Generation curse. Your father, when he give birth to you, no eat your bride price according to wetin you talk. Who come eat your bride price? Your mama no dey there, your papa no dey there. Who una give the 20 million? Una must tell us o. Lord of Lemon, you must come and come tell us. You understand me so? Because now you don enter one chance. Lord of Lemon, you don enter one chance. You don now, una dey spoil Igbo culture, Igbo tradition. Na una dey spoil am. This man now, go dey now say maybe na, you go dey see say dem dey say dem pay bride price, and many people go dey think say na true, say na 20 million. No know say no even know, add the money, whether dem even Joy even marry, nothing, nothing. My people, make una see wetin be say dey happen. Make una see the kind of life wey Joy dey live. Everything about Joy na just fake. You just come this life, come fake your life, go reach your parents, go reach everything about you. Go reach everything about you. Where you wan use this your own take even reach? Where you wan use this your own take reach? Your own sister come and come expose you. Because una first go meet the person, your sister, una first go meet am, make you remove mouth comot for your matter. If not, your sister go see wetin be say you go do to am. That one fear enter house. She no come dey talk about this matter. But now she come out now. Make you comot go, make you go talk to that your sister. Make you see wetin, whether fire no go run enter you. Come out now, go even make problem with your sister, your sister. Make we hear for this social media. You just come out, come dey lie. They no know say you no see as you wayward as you be now. You get father. If you be like who no get father. That one, no, that one, no, that one. Oh God, no wonder wey e be say this your daughter wey you still give birth to. You no still want, you no even show, you carry am run go give another person. Tomorrow now that one go still grow say he no get father. Whereas that one get father. You see your life now. Dey answer your mama name. You no even know whether your father dey exist. Can you imagine? Your father dey alive. You carry person go another person compound, go take, go dey eat kola nut and a garden head. You, when una when you gather eat that garden head, food wey no reach una tongue, or e no reach una, you no dey the position to eat that food, you go eat am. Na problem e be to una. Na Joy dey give una insult. Na Joy na dey give una insult. So my people, I say, the thing vex me when I hear everything. Although I don first hear o, I don first come talk am. But nothing when e come out from our sister, our cousin. This one our cousin. Na Joy father, na senior this girl father. When e come expose everything, say nothing like marriage happen. God bless you all. Bye.